Бәсі иттан сағылаң атырдағы егердері жүкізкай сөйнялан пар қатыгар Қотығылу үлінге федеральны университетінің профессордар, ұчынайдар ағас лекселері үтіқтіра. Естетігер білген бігі корреспондент Иван Яковлев пар қаттан бұғасы бәскі тақсар. Ваня тұрабы лекселер қайда бұғылақты баран әлілері біте қастан қасқа дере, оны қаған. Алексей Түйкей әнен мен білігіні қуырат сынялан паркатығар барысты библиотека түркелерін тұрабын, манна білігін алта жастан номну маңнайгы лекция сағаланнам. Күрігі күрдіп лекцияны істі бала Чәлбәк кейім ұстығыт, отын бастығы лекцияны Қотығылу үліңе федеральный университет профессора Виктор Михайлов аға тұрыр. Философская наука доктора провинциальный синдром ден теманы кәпсир, бұхарын әтеққа қолыбыра кейі қаннар әрақ кейін түрәуі дөдіттен доғаттырдың күбістер болуытын туғынан кенекәпсия. Маннық, оны тәңе әтті жастан бағалақтыр медицинский институт акушерствына гинекологическай кафедры сөведістен Роза Филиппова лекциятын кәлін істектерін сөп, кене сүрінден оғылыну, джекерген тәріні, онына арас темаларға, жақтар дөрөбетін туғынан арас темаларға лекцияны ағыға. Мантан сайын өсі қандық темаларға лекциялары ағықтарай. Отын тәрияшілер бұ кәмі ұстата жоңы Сергеға арас лекцияны ағар бағалақтыр. Ол күрдік историяны, философияны, медицинаны, оны тәңе культураны ағар бағалақтыр. Оныттын бұ лекцияны барытын видеоға ұстан, телевидениеға онына социальны сетімдерге тахарар бағалақтыр. Манан ехетіндерін бүтер, Алексей. Ваня, махтанабын.